Sia Pum nang in ah ei len ji uai, chau chau chau, guk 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 tawh kituak hi cih a genna khat koi dan hiam, kituak takpi hiam cih ngaikhawm ni maw. ဒီအချိန်မှာ Seven Day SDA အဖွဲ့ဟာ ပုပ်ရဟန်းမင်းကြီးဟာ အန်တီခရစ်မင်းကြီးလည်းဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ သူတို့ ပြတ်ပြတ်သားသား ပြောရဲတယ်။ သူတို့ Signs of the Time မှာ ထဲမှာ ပြတ်ပြတ်သားသား ပုပ်ရဟန်းမင်းကြီးဟာ အန်တီခရစ်မင်းကြီးပဲဖြစ်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ပုပ်ရဟန်းမင်းရဲ့ သရဖူ သုံးထပ်ရှိတဲ့သရဖူ ဒီနေရာမှာ ဇခရယဟု ဖိလိဒေ ရေးထားတဲ့သူ တိုက်တယ်။ V ဟာ ငါး၊ I ဟာ one၊ C ဟာ 100၊ နောက်ပြီးတော့ A ဟာ one၊ D ဟာ 500။ ဒီဖက်ကကျတော့ ပေါင်းလို့ရှိရင် 666 ပဲဖြစ်သွားတယ်။ ပုပ်ရဟန်းမင်းကြီးဟာ 666 မင်းကြီးပဲဖြစ်တယ်။ အန်တီခရစ်ဖြစ်သွားပြီ။ Seven Day ရဲ့ ကြေညာချက်ပါ။ RC ဘက်ကနေ နောက်တစ်ခါ ကြေညာချက် တင်လာတယ်။ Seven Day Adventist အသင်းတော် တည်ထောင်တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ဟာ ယုဒလူမျိုး မဟုတ်ဘဲနဲ့ ယုဒလူမျိုးဖြစ်တယ်။ ငါ့ကို ယုဒလူမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ ကြေညာထားတဲ့ Ellen G. White ပဲဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ Ellen G. White သူဟာလည်းပဲ အန်တီခရစ်ဖြစ်သွားတယ်။ L 50၊ L 50၊ U ဟာ ငါး၊ L 50၊ D ဟာ 500၊ အဲ့ဒါပေါင်းလို့ရှိရင် 666 ပဲဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီပုပ်ရဟန်းမင်း 666 နဲ့ Ellen G. White 666 ဟာ ကမ္ဘာမြေပြင် တိုက်ရိုက်တာပေါ်မှာ ကစားတုန်းပဲ၊ ဘောလုံးကစားတုန်းပဲ။ အန်တီခရစ်ကျတော့ နှစ်ယောက်ပေါ်မှာမဟုတ်တော့ဘူး၊ တစ်ယောက်တည်းပဲဖြစ်။ Ellen G. White ဟုတ်တယ်ဆိုတဲ့ ပြောတဲ့အဖွဲ့ဟာ သားစဲ ဦးခေါင်းခုနစ်လုံး၊ ဦးချူ 10 ချောင်း၊ ပေါ်မှာ အာဒမ မိန်းမတစ်ယောက်ထိုင်နေတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ဟာ Ellen G. White ပဲမဟုတ်ဘူးလားဆိုပြီးတော့ မောက်မောက်မာမာ ကြေညာထားတယ်။ ပုပ်ရဟန်း RC အဖွဲ့ဟာလည်း ငါတို့ပုပ်ရဟန်းမင်း ရွေးချယ်တဲ့ချိန်မှာ မိန်းမမပါတော့ဘူး၊ မိန်းမမရွေးတော့ဘူး၊ မဆိုင်ဘူးလို့ပြောတတ်တယ်။ Tua gen Mangmuhna lian 17 sungah hi maw. Mangmuhna lian 17 sungah a paktat numei kici maw. Tua paktat numei pen bang a gen nopna hiam cih leh pawlpi man lo, upna man lo cih a gen nopna hi maw. Den ciang na zong gen pha lai ni. Ellen G. White ဟာ မိန်းမဖြစ်တယ်။ ပုပ်ရဟန်းမင်းဟာ မိန်းမမဟုတ်တော့ဘူး။ သားစဲပေါ်မှာထိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာ မိန်းမပဲဖြစ်တယ်။ သူတို့ရဲ့ချိန်မှာ သူတို့ ရှင်ပေတုန်းပဲဖြစ်တယ်။ လပေါ်ပဲ။ ဘယ်ဟာကဟုတ်တော့မလဲ။ မဖြစ်ပြီးတော့မရတော့ဘူး။ Ok. Mate lian 24 a neu 11na. Kamsang man lo ahi zong mate, sia man lo, thuhilhna man lo, mi tampi tak piang ding a, mi tampi tak umkhialsak ding hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho tawh a kituak maw, kituak lo cih pen i sit mahmah kei leh a lauhuai mahmah maw. Tunah hih a gen nopna nah Ellen G. White pen 666 tawh kituak hi ci ahi ve. A kituak le a kituak loh pen hih i muh dan hi maw. Kician i sak nai kei leh zong comment panin ah zong i dong kik thei hi hang ci-in gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Ellen G. White pen 666 tawh a kituak zenzen hi leh zong Lai Siangtho mun tawh kituak lo hi. Bang hang hiam cih leh Daniel a lian 7 neu 25-nate ah tua a gilopa dawimangpa Satan ci ziau ni maw, a tomin ah i theih baih dingin ah Antichrist pen thukham nei lo pa na ci ahi ve. Timothy nihna a lian 2 a neu 8 le 9-nate zong en leng maw, ZIV pan en leng bang kician zaw san hi. Tua leh Ellen G. White in ah thukham phiat maw, thukham laih maw, laih peuhmah lo, phiat peuhmah lo, a kipsak mahmah khat hi maw. Jesu in ah zong bei ci lo, kip ci hi. Paulu in ah zong Roma lian 3 a neu 31-nate ah upna thute i gen ciangin thukham a phiat i hi hiam, phiat peuhmah hi lo, phiat peuhmah lo hi hang, a kipsak semsem i hi hi ci ahi ve. Tua mah bangin ah ding a gente tawm khat zom kik leng, Ellen G. White pen Antichrist hi thei ngei lo ding hi cih pen hoih taka kimu thei sitset maw. Ama min zong 666 cing lo, 656 hi maw ama pen. Tua khit ciangin ah Antichrist ahih theih nadingin ah Lai Siangtho tawh zong kituak lo. Tua Antichrist in ah bang sem ding, Pasian langpang ding, Pasian thukhamte phiat ding. Ding a i gensa Daniel lian 7 a neu 25-nate ah, Thessaloni nihna lian 2 a neu 8 le 9-te ah, tua a gilopa dawimangpa Satan pen thukham nei lo pa na ci ngiat maw. Tua ahih manin ah a tom kim cingin ah i gennate kicing ziau in um ing in ah, thukham nei lo pa Satan pen Antichrist ahih manin ah, tu laitakin ah nang le kei in ah Pasian thukham khawng bei ahih kei leh i phiat kha hiam? I phiat a bei i cih leh bang tawh kibang ding hiam? Hih i gensa Lai Siangtho munte tawh kilamdang lo ding hi hang cih deihsakna tawh i hawmsawn hang ei maw. Hih danin ah thuman lote zak ciangin ah thuman tawh a khup nuam hi hang maw. Thuman lopi khat mi khempeuh i zakzak ding hoih het lo ahih manin ah tua deihsakna tawh kihawmsawn hi hang ei maw. Lungdam ei.